Эрсак компаниясының новинка өнімінің бірі. Мен бұны сыйлыққа алып отырмын. Қандай тамаша өнім. Маған қатты ұнады. Прямо ғашық болып қалдым ғой. Қараңыздаршы, мынандай крем для очистки поверхности деген. Мен мына кафелімді, ванныйымды, раковинамды осылай тазалап алдым. Өте тамаша. Кішкене ғана сіз жаңағы губкаңызға құясыз. Кішкене тамызасыз, сосын бүкіл жерді көпіртіп, өте күшті көпіреді, көпіртіп жуып шығасыз. Өте тамаша екен, ас үйге де қолдануға болады. Раковина, ванна, дәретханаға барлығындағы дақтарды кірді, оп-оңай тазалайды. Иісі де енді өте жағымды. Міне, гарденияның құрамында, гарденияның, жаңа гардения деген гүлдің экстрактісі бар, сығындысы бар, яғни. Өте күшті иісі. Міндетті түрде алып, қолданып көріңіздер, кеңес беремін.